Na Serevou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na serevou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Serevou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na Serevou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia sa laki kamure qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Na donumaka tale tu ga mai na vuku ni kena donumaki tu mai na noda program qo ni aua qo ni Serevou kei Paradise Beverages with Bounty Strong ena bogi edaidai. Dou sa nanumi tale tu ga yani kina na itokani ni sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. Veikidavaki tu ga yani vei kemuni kece na dua vata toka mai qori ena bogi nikua ena noda page qori. Drau dou sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua. Veinanumi tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Ena vuku ni noda mai dau vata toka ena program qo ni sere vou kei Paradise Beverages. Da na raica tiko ga na vuku ni noda sere, sa mai tavoci tiko vei keda, raica tiko na macawa sa oti na mai dabe tiko kina ena noda teveli ni veiqaravi ena sala ni kaburaki oqo na Viti FM o Ratu Epeli Botenikadavo ena vuku ni nona mai biuta e dua tale na nodratou sere, oqo na matasere na Whale Bay Band. Ia nikua era sa biuta tale ga mai na sere me baleta tiko ni karua ni nodratou sere eratou sa baci katona oti tale tu ga ena vuku ni vei ira lewe ni vanua era dau kerea yani me dau biu na sere, se me volai na sere era dau vinakata me dau mai volai ka biu vata na kena vakatagi ena kena tovolei tu ga me ra vakamarautaki na lewe ni vanua. Ia, da vakavinavinaka ni e sa dua na nodratou sere sa mai biu tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Ena vuku ga ni nomuni nanumi tiko na lewe ni vanua me baleta tiko na vuku ni na kena nomuni vakamarautaki tiko ena siga vinaka nikua. Ia, da vakavinavinaka tiko ki na kabani na Paradise Beverages, with a Bounty Strong, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai, rawa ni mai, na mai voqa voutaki tale kina, mai tavoci vakasikataki tale kina e dua tale na nodratou sere vou, na matasere oqo, na Whale Bay Band, ena yakavi vinaka nikua. Sa da rogoca mada yani na nodratou sere oqo. Sere oqo ni sa nanumi kece tiko yani kina na itokani, vakabibi ki vei Miteli Bogidrau ena nomuni sema tale toka ga mai oqori na LM 141. Qo na voqa ni domodratou na Whale Bay Band. Kevaka e lau tiko, e dodonu mo sa uqeti. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. E vinaka, sa da mai rogoca tiko ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na domodratou na ilawalawa na Whale Bay Band. Na sere qori ena bogi vinaka nikua, yaca ni sere tiko na Tagi. Ena da vakavinavinaka tiko kina ki vei Ratu Epeli Bote, ena vuku ni nona veitokoni tiko mai ena yakavi vinaka nikua, rawa ni bau vakau tale tu mai kina e dua tale noda sere vou. Qo sa da rogo sere vou tu ga ena bogi, veibogi kece qo. Da nanamaki tu yani ena vuku ni Siga ni Sucu. Ia da rogoca na voqa ni domodratou na noqu turaga naita. Sa bau kaci sara ga, qai lako vata na kena ilagalaga. Qo na veika au vakaraitaka tiko vei keda. Na veibogi me baleta tiko na noda program qo ni sere vou. Raica na ilagalaga vata kei na kena biu vata na ivakatagi, rau qai sota vata kei na kena na qaqa ni sere e buli. E so sara na gauna oqo era sa na uqeti tiko me sa nodra na sere oya. Ia, vei kemuni kece na sema toka mai na bogi nikua, au vakabauta ni o ni na taleitaka na sere oya, qai namaka tale tiko ga mai eratou, ke o na vinakata se o gadreva me ratou na lai veivakamarautaki yani ena vanua dau tiko kina qori, ena vanua mo dau soqo. Nanuma mo na qai tarai iratou na matasere qori na Whale Bay Band ena bogi vinaka nikua. Se o message mai kina Viti FM, au rawa ni biuta yani vei iko na naba ni talevoni me baleti iratou na matasere qo, ratou veivakamarautaki tale tu ga ena noda Viti. Eda na nanamaki tu yani vei ira na veimatasere lelevu. Ia, gauna oqo era sa tekivu ciqoma tiko o ira na veimataqali booking eso. Ia, toka tale ga qo na matasere qo na Whale Bay Band, rawa ni veivakamarautaki ena nomudou soqo ena Siga ni Sucu oqo. Ia sa nanumi tiko yani kina vakabibi qori vei Ratu Epeli Bote, vata kina na nomudou matavuvale. Na vale vou madrau ena vuku ni sere totoka mai voqa voutaki vei keda ena yakavi nikua. Kena qo vei nomuni. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka mai na wasea ni gauna vinaka oqo vei Masilina. Isa, sa guilevu sara na. Isa, Badi, dou bula vinaka mai, isa, bula vinaka tau. Isa, loloma tale toka yani vei kemuni. Lagi, Toki Heartbeat, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Isimeli Muaruarua, dou bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina ira lala gone. Era vuli meke tiko ga qori, Alekisa, Karlaini, Adita kei Rosi, e. Viliame Seru, bula vinaka tavale, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wasea ni gauna vinaka oqo, nuitaki ni na marautaki tale tu ga na vuku ni veiqaravi qori mai vale, na vale vu tavale Vili, ena bogi edaidai, e. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori vei Tamai Meremei, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua, isa, mai qori dou sema tiko mai qori mai Valelevu. Vakakina vei Filipe Koroiwara, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Sefulu, Rabeka, Joesepi, vakakina o Filipe mai Hillsdale, Sydney, Australia. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Na ni sere ikuna, isa, bula vinaka OG. Sa loloma tale tu ga yani vei kemuni. Joeli Vuruna, isa, dou bula vinaka. Joeli kei Bes, qo ga mai Wainibuku, e. Ratu Isireli Caucau, isa, ni bula vinaka. Isa, qo ga mai Talinaua, Serua, e, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vakakina vei S Qoro, dou bula vinaka, sema sara toka ga mai Laucala Island. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani na yadra bogi Viti FM e kamica qai katikati. Vinaka vakalevu S Qoro na sema tiko mai. El Naps, Kaulotu, dou bula vinaka. E, bula vinaka. Veinanumi tu ga mai na qori vei iratou na sosego na toka ga qori. Ina vanua ni cakacaka New South Wales, Grafton qori. Jese, o Emori, Mika, o Simi, o Jerry, o Taka, na Re. Veinanumi tu ga yani o Lolohea. Oi, vinaka vakalevu Kai na sema tiko mai na bogi nikua. Avi Lela, dou bula vinaka mai Toga, Nukualofa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tinai Josefa R Giokata, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina na vuvale mai Niusiladi. Na Vaelea ma Savala qo ga i Solovola, Ravitaki mai Kadavu. O Josefa kei Kamineli e rau veinanumi tiko mai, e. Vakabula tale tu yani qori vei Egi e Mataitoga, ni bula vinaka, isa, me nanumi ga yani kina qori. Vei kemudrau na cakacaka tiko ga qori na otela na Nanuku Resort. Mateo kei Egi, drau bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei iko Egi. Puu. Kati, kati. Vakakina, au vakabula tale tu ga yani qori. Vei Varea Waqa, ei, bula vinaka, bula vinaka brother. Me qai nanumi ga yani kina qori, vei votai tu ga mai na workshop tiko qori. Provincial Administrator, District Officer kei kemuni kece mai Lautoka. Ratu Sireli Tuimuru, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei iratou ga na soso yaqona tiko ga qori mai Nabuwalu vei Tukava, dou bula vinaka. Ei, Nemani Kotoi Rawaka, bula vinaka, bula vinaka Obi. Ei, Setareki Sketa, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ira cauravou ena Boys Dorm e Plantation Resort. Vakakina vei Samuela Veitala, ei, bula vinaka, me nanumi ga yani na sere tarava qori, birthday boy e Api. Kua ni leqa, tiko ga qo sa na dua na kena poster. Maraia and Lily Kunitapa, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Kaliova Qaravanua, nona cabeta e dua tale siga ni sucu edaidai, yabaki 67, e. Navunidakua Koromakawa, dou bula vinaka. Vakakina vei Rachel Nabukavou, dou bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai na bogi edaidai, e. Vaseva Tabua, dou bula vinaka, bula vinaka kemuni. Mai Lami, vakakina. Isa. Kati nem, dua tale na vakarau buka qo, dua na da qai veitaratara tu mai, message mai. Nemani. Vakakina vei Anasa Qio Vakavua, bula vinaka, bula vinaka mai Delakado. E Api Nabou, o, so, Digicel kei Vodafone, Samuel, me sa off taki mada vakadua nona data. Sobo. E Api Nabou, namaka mai, namaka mai na nomu poster ni siga ni sucu. Sylvia Nafe, dou bula vinaka mai Minto, Serene, bai ni valu ke. Bula vinaka Mats. Sa mai Marine City, dou sema tu mai kina qori. Nia Seru, dou bula vinaka, Mes Nasalu, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena wasi ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veiqaravi ena bogi edaidai. Mats, loloma tale tu ga yani qori, mai Marine City. Dua tale na vuqa qo sa qai kila qo ni tiko tale ga mai qori mai Mataucaucau o Esira. Ei, Mes Nasalu, bula vinaka tau, Original Fijian, vakabula tu ga yani e Serene, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Ke namaka mai noda yawo ni Nabotiboti. Ei, bula, bula vinaka OG Sinati ena Vunisaravi. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Ra sema tale tu ga mai qo na noqu OG kei na OB. Isa, mai na BDS. Nia Seru, bula vinaka mai Brisbane. Vakakina vei Ratu Sireli Tuimuru, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina o Sudra kei Niu, vakabibi ga vei Pisa Butia. Dou bula vinaka, e. Qai namaka mai noda yawo ni Nabotiboti. Ei, bai ni valu kei. Drau mai dua na bilo, loloma sara. Isa. Na vakalevu Mats, na vakalevu na sema tiko mai, ko qo sa na koto tu ga qo. Da qai vaqara ga na gauna ga ni gunu, e. Anasa Qio Vakavua, isa, bula vinaka na wekaqu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Jekope Malo Navono, dou bula vinaka mai Serea mai Naitasiri. Sa vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai na bogi edaidai. Vakakina, e qai namaka tiko mai na noda yawa ni Nabotiboti, rogo italanoa lasa mada.